Mencari orang sana, sana. Mencari orang susah, susah. Mencari orang sana, sana. Mencari orang susah. Itulah namanya tak jadi di zaman kini kok. Itulah namanya tak suruh hitungan dan naik raso. Oh, tonan mendaki inyo pulo nan jari, ayam nan batalu inyo pulo nan padi, awak nan bau sao inyo pulo nan lati, panyaki urang zaman kini ko. Buru di belakang hanyo elo di buko, lunak ko manyalang sulito mambainyo, jiko ka diminta baga dua tantangannya, panyaki urang zaman kini ko. Mencari orang sana, sana. Mencari orang susah, susah. Mencari orang sana, sana. Mencari orang susah. Itulah namanya tak jadi